An si tai lou le mang ta. Dei mama kho, kho, kho jing, a kho, a kho jing. Ai tia, mang lou dinga lim ipi ti kikoi ham ti pa chu. Neokhat kahin seidoh nom hin tin, na phone si jongle na kile lah thei ding. Na phone mang jongle na kile lah thei ding. Midang computer a na kilah doh thei, midang phone a na kilah doh kit thei ti pa chu na sei u hitin. Hiche na dinga chu ipi ngai ding ham tia le Gmail account, Google account ho na nei tete ngai in. Na nei vang chun, hiche chu Google password na thei kit lou ahile, hithei chom kit lou ding ahin. Hichun, na Gmail account toh na password na mansah lou be ding hiche hi na koi tup chan ahile, nang thi jongle chun, na teh nungin thi jongle chun, na chate, na tuten jong lim ho chu amu thei nalai ding ahin. Hijeh chun, hiche lim ho hi, akha ngai tan, Google ten phatah a akoi tup mu hin. Hiche akoi niang hi free a um in, GB tam jep tia ahile alha lha a rent kipe kit ahin. Ahinlah free a jong aum in. Hiche free a chun kikoi kit thei ahin. Unlimited storage ti jong aum in. Hiche dinga chu amasapen a Google account ngai ahin. Na phone si jongle na kile mu kit thei. Na phone mang jongle lim ho na kile lah kit thei. Hiche chu hin, amasapen a chu, ana pan u hitin. Amasapen a chu hiche Google Photo a hin na lut angai in. Hiche Google Photo hin, jet langa, chung langa, corner a, hiche hi, me in lang, ban le hiche sign in na bol ding. Sign in na bol ding, ban le Google a hin na lut ding. Chomkhat ngah u tin. Hiche Gmail account na hi ahon dan, na thei lou jongle midang na kidoh a na kihon tete diu ahin. Ahinlah na password vang chu midang na pe lou ding, midang na hetsah lou ding ahi. Hiche hi amasapen a Google account chu hiche na meh lut ding ahin. Hiche ban a chun password hung ngai in tin. Password na meh kit tan. Hita hung kisun ding ahin, I agree na ti na meh ding. Na sim nom le na sim thei ahin, na sim nom le I agree chu na meh jing thei ahin. Hiche hi akhang akhang a um ding ahitan. Adam le Google um lai sia chu um ding tina ahitan. Google vang chu mang jou lou ding vang chu ginchat um in. Hiche a chu lim chu a le chun na device a, lim ho chu hung um ding ahitai. Hiche meh le chun imin um ta. Hiche dinga chu, lim ho chu itobang bang chu, backup ngai ding ham ti ahile. Hiche backup ibol lou ahile chun ama sa mu um dan kit thei lou ahin hijeh a chu. Hiche dinga chu backup ngai ahin. La hi backup hi, backup is off akiti in. Keep your photos safe by backing them up to your Google account ati. Hiche hi, a save na ding chun backup bol in ati chu. Hiche turn on backup hi na bol ding. Ban le turn on backup na meh kit ding hiche hi. Ga meh le chun. Free backup at high resolution. Backup free hi ding, a resolution jong sang ding, hoi ding tina ahi aban le. Chun chun free unlimited storage jong ahin. Photos compressed to 16 MP, videos compressed to high definition, good quality prints up to 24 into 16. Anoiya pa hi vekit leu hen. Free fast backup at reduced resolution kiti chu, hiche hi hung hi ahile backup gang ding, ahivanga chu a resolution chu lhom jep ding tina ahi. Free unlimited storage mama hin chong hi photo compressed to 3 MP kiti. Langa khu achunga chu 16 MP hin na. Hiche hi na lim chu hoi jep lou ding tina ahi. Achung pa hi original, original pa hi vekit leu hen. Hiche paid plans available for more storage kiti hin. Hiche 1.5 ma 1 GB bep hi free hung hi ding ahin. Resolution vang chu full resolution hi ding. Lim a na kap da lheh lheh banga khu theng sat ding ahin. Limited to account storage kiti hin hiche. Limit storage ahi e. 1.5 GB ha khat ahin, kei het dan a 1.5 GB chu kichai ahile, adang chu na kichoh be ding ahitai. Paid plans available for more storage. Chuchu GB kat lou ahile, na kichoh be ding ahi tina ahitai, room na kichoh be ding tina ahitan, GB kat lou ding tina ahitan, hijeh chun hiche hi best pa ahin. High quality hi free backup at high resolution, free unlimited storage, photo compress to 16 MB hiche hi, hiche pa hi, hiche hi na koi ding, confirm. Bana, chong hi di tan, backup complete kiti tan. La hin, hiche lim ho chu backup bol ding ham, na ti ahile, device folder a hin lut kit in lang. Hiche jong hi wallpaper kiti pa hi backup nailou hin, hiche aning langa hiche hi, hiche pa hi, hiche backup na bol ding. Bale back kit in lang, hiche personally lim ti jong hi backup na bol ding. Na dei sese chu, kei hin hiche folder ni bou ka koi jeh a chu. Hiche teni bou hi folder a um hin, adang sese hi ken jong hiche Google Photo a ka koi ka mai tan. Jeh a chu ka memory full teng le ka delete jiji ahi. Hiche hi vele chun, ka lim ho hi. 2016 a kipat a chu account kana nei ahitan. 2016 a kipat na ka lim jouse chu la hi um jing ahitan. Ka phone jong verjam khat amang tan. Ka phone jong verjam khat ase tan. Ahivanga ka lim hi mang thei lou ahi. Hijeh a chu, hiche hi poimo jeh a chu, ahoi, akijan jeh a chu ken jong kan share hin tin. Hiche hi free up space hi bol jiji ngai na hi. Ka kom le. Na bol jou ta le. Hiche Google Photo a lim ho hi na delete phat le hiche trash a hi um ding ahin. Trash a hi. Ahivang hiche trash a hi restore ti hi le koi tina ahin. Hiche restore na bol a hi le um ding ahin. Amavang chu lai hi ta hi trash a hi na koi dan dan a hile, items in the trash will be removed after 60 day kiti hi. Hiche hi trash a hi um, ni 60 chan a um a hile, ama le ama ki delete ding tai. Amavang thil apoimo na delete kha hile, na le restore vai vi thei hi ni 60 masanga chu. Chang chu hin tin, hichan chu ana hin tin, koi tabang ahet be nom ahilou le um a hile comment a chun nin dong uvin lang, ken jong kan sei ding ahin, akichih lou, na het lou um a hile kan sei be ding ahi. Tipa chu kan sei doh hin tin, ka video ana ve jouse na bonchauvin, na chung cheh uva kipa thu kan seiyin, nahon jong kei banga lim mansah talou ding kahin tem uve.